Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 13 khou riulou da re. Asai hei ni meic kaguayna rui kahawna bammei aniu tuang trending young artist khat ta phungc guanglou da re. Kum 2025 khou one of the trending song, especially in Rongmei. Kumna katuang lu hei ni laalou kan tuang the, kumna salou ni the, a very gorgeous, khatni tuna gaymei na rakmei, ro gaymei, khatni multi talents azuh naimei Miss Guililiu Gangmei ta meic guayna khang presents lou e. Kumna katuang talents pang ta ho nei tuang interaction ta kaimei khat ta khat khat swna kumna unfolds bap ni the twmei ta meic guayna khang kumna salou nimei tuang the. Kumna Voices Unveiled khou riulou the. Kumna mpeyna khat tuna gay hak the, sa e ni, kumla aniu atuang introduction ta katina ho tiilou kan e, kummei ki ni nang tuang self introduction swna kasa ni kumna salou kham po. Reyliang khou aslu tan ni thuy da doina thun ko e. Kum ki ho, oi nin suanmei biu mak ge, kum khou kum tuang platform khou bam khang ki, naruna ata ni kiu tau lam khang ta doina thun ko e. Kumna atuang self introduction khou, oi re, aguay khou leu liangmei he, aguay siblings guan panguh na he, panguh khou ta oi re leu liangmei he, khou ta azanc saekmei Guililiu Gangmei, kumna sin ta nona bam tuang he. Akhou ni sa, oi, khang chiluan ni, khang chiluan ra he. Okay. Mpeyna khat thun ko e. 2023 kum khou ta Tamenglong's Got Talent kummei ni kazauhlou tina khang e ni. 2022 khang e. 22 ni. Okay. Hei khou ta rui na ni, mansei pang rui na ni, crowd pang na ni tu khou kumna ni thayna bam the. Alau si khou rui ni lu hei tu kumna suan kahawmei tuang ni kumna kasak sak khou thayna bam e ni. Mei ki kadai swna last year ta na meic guayna ni mbuna wider audience ni reach lou the na ni kumna salou ni the. Kum bam sini 2000 hei ta kahaw mak khou ta ni nang rui kahaw kanmei ta, nang rui swna ho bui ganv ta rui lu ta kahaw kan, suan kahaw kan tuang, ramhmei thei hei music atuang passion the twna kum serious mei na laalou kan tuang ta ni tin kha share lou po. Oi, kumna thuy parap khou rui lu hei kumna interest nai na ni. Kum sw the, oi, kumna apu hei ni lu suan ni tuang kamei guan dau ni, ni kumna suan guangmei tuang ni kamei ro la de. Khou ta apu rui kahaw bam lung khou ta, oi ni, sum kiu interest nai na, apu rui sw bam lung khou ta ni. Kumna, oi, leu na khou, sum kiu tau ni leu de ki, leu ran khou ta, achoi lu rui na guitar dau na. Kumna ata hei ni duang a lu suan them tuang e, rakuai kum khou program kia kia khou, kum ge tha, opportunity gaymei ni, mi tuang church ra khou lamei, ram tuang church kaniw ni, ma lu suan na interest nai na zabam dim ho kaniw rui na, kaganv tiiloumei kummei, request swmei kummei, kum khou ta interest nai ran, nai ran na them tuang e. Okay, mpeyna khat thun ko e. Kum sini tuang artist gaymei ha church kummei khou na kha ni luailou kanmei azuh ni nai e, kummei ki, nang tau e kaganv gay si ni ni kumna guang da he tingkum khat kanei, Tamenglong's Got Talent tang ni na ni kumna guang da lung khou a, tau ho nang full time musicians khat swna bam tu ni ram ge tha besides music tabui bui ni kum sw bam bo twmei sa share lou po. Oi, lu khou na chuk ma, kumna direct ta guang ge ke atuang lyric bia heng ni. Oi, Tamenglong College khou de, anu khou de ke, atuang BA hei ta kai bammei tei fourth semester hei ta gu dat ni he. Kumna, this year, ramhmei tha next year, pu tuang BA tuang kak khou lui makmei da khou. Oi, training, music tuang ni, vocal training ta khang twna bam e. Music, piano kummei, matak zaulouna, kum ge tha, training ta luaina grade exam kummei thona, ma further ta ku khang sw bam e. Oh, okay. Gay ha ge, niu suan thayna bam sina ho, training ta loumei rui na ni confidence ni mbu khatni, platforms ni mbu khang e twmei ta ni ni, kumna laalou e, kumna nang rui ta gut nim khou ta ni gay ran ni laa tawmei sw kan ni tho. Kumna, tau swna ho, lu pang hei ni kumna kaganv kaganv khatni kumna patna bam he, kum bam sini, solo swna nang tuang original compose swna ho patlou ha twmei ta ni. Original swna ho patlou ge. Pakhang sw bam de ki ho. Okay. Tia ho ni. Okay. Song writing kummei ni nang ni try sw bam tu ni kum ngam rammei sw, rammei tuang du, tai kumna chumna suan nang rui kahawmei ta ni sa share lou po. Mi tuang, mi rana tuang lu na, hi khang ni kram bam de ki ho. Aleu mo tim ho tia ho ni. Tina idea ta ung tang sa makmei kummei ma noi, rammei rui. Kum hilou pne swlou o, tu tha kumna suan. Kum sw bam na dia tia ho. Okay. Nang tuang lu khou hei kumna bai bai na ni gospel ni, gospel mam ni, kumna kariu kara hei na ni, mi khou hei nang tau sa kam kumna nang rui si ho hi mak khe tu e hei khou e. Tau swna ho any genre twna ni, any music ka kumna open swna accept sw bam tuang ni kum hei thiak ho ai sw nimei de na nang kum kapana sw bam tuang ni tuang tan tin kha share la kham po. Lu khou gu kane ta ho ram guayna ta interest na e ni. Love song ni, pop song kum ni, kumna gospel ni kumna oi kaguayna ta kumna swan ra de he. Sumki oi ro chu swna kum ta kane ta ho akhang katina kha chou chak makmei sumki akhat khang a ta kane ta akhat khang a, akhat ta suai dat ni. Kum tim ho oi ni kabam kabam thoi loi na kumna gospel ni, love song ni kumna swan na tai ra de he. Okay. Thun ku e kum e tho ta ho viral ni first viral twna khang he ni mei guayna rui ni nbuna thayloumei Lunsi ni kai ni ni. Lunsi ni aning de ta de. Lunsi ni ning de. Hei tu music lam kasa salou pu o kumna, hei lu a, kaling original ho zemei ni. Zemei khou rui pat tuang he kumna tabui thiak khou rui na nang khang, nang ta swan khang kaniw rui approach sw guang tuang ni ni. Kumna tina kha hei lu a nang dang guangmei lam ta tin salou pu. Pulu a, Rongmei tuang version khou kaniw pat dat khang sw the tuang ni. Kiu, Lazar, Zemei tuang original singer pu ta ni. Pu tu ro ata call sw nga. Call sw nga. Rong tuang version khou nang swlou o na sw he ta. Sw na oi ni kamei rui kum swmei ta o sw nu de nang kumna. Sw swloumei na di ta. Okay, tum kiu taw societal pressure ni na kai he ni na ganv swna bam pang ni. Ma, mei guayna khang pian simei thiak kha ni kumna swlou na. Mpeyna kha every steps khou judge swna bammei ta ni mei guayna khang answer tiiloumei kumna ni swlou e. Kumna, nang swan ni swan kazi ha ke nang swan ta ni, paisa na, de he he na tina ni ni society tuang, pi so comments pang kum ta bother swm ke twmei tuang thiak ma kha ta kumna swlou e. Lu lyrics le nang act swmei thiak ta ni ni kum chana ha ke. Mit ki hei lu ta chana khang ka sw tuang ni kum lana nang tuang personally ni nang khang ni chana mai ni lyrics kum ta kasa kum sa la kha tu za. Tuang personality le na ni kum chana mai ni tuang. Kum rui he da. Mei, kum bam lung kata mi ta sa guangmei ni nai de ni, man de moi si na. Kumna sw ho tum lung kata ma khang ni lou tawmei nai de, pi lu kata sw ho guang khat ta sw nimei sek nai ning la. Kau tan de na sw hanap tuang lu sw tim ho ni ma khang sw ni swan pian de kabo ta di gua hak nga oi kum sw la. Mansei kanganv ra rui sa pangam makmei tuang voice ta ni hei ta nang rui mei guayna khang kumna swanlou da hina. Hei ta ni mpeyna kha ga ha ge twna ni kumna salou ni the kumna more viral songs azu ni padan ni sw kan ni tho. Kum de lana mei kaguayna rui na ni nang ta gospel khou, Voices of Joy twmei tuang album khou na ni ni. Hei khou ta ni kumna lu pang ni howlouna bam e. Hei a, tabui si cho twmei ram ge tu than tabui group kummei cho tw ni ni. Kum ta Voices of Joy tuang lam ni kasa kumna salou po. Voices of Joy a, aniu last year December hu khou tra. Aniu form sw tuang ne kading khou ra kumna swm tuang de. Kumna, apui theu akhat na Million pui na ni. Kamei ra kumna, ram guayna kha kamei producer he pu tuang album khou ta. Kumna, lu kanei na si swlou khou. Kumna bamboo tiam tiam ba bam pune. Ki ho kanei aniu Jubilee nui na UCC tuang ni. Khou ta, pu hu khou ta lu kanei na ho muayna kariu lana pa khou chuiluatmei sin de aniu tuang group khou ta. Kumna, rammei lang si sw de lu khou na kamei form swlouna kumna pamei tuang de. Kummei tha ni taw December khou ta ni Christmas lu ni kumna patlou de he ni, gaynam nungiu ni kumlana, ni tuang artist pang le na ni kumna collaborate na ni patlou e, viral beats khou ni patlou he ni, Zainguang beats khou ni patlou he kumna, not just singing kumna singer le kum sw na mei choreographer pang ni kumna how e ni, aniu tuang lu pang khou, how thu how de tiki ho kadai sw Tamenglong tuang khou ho choreography kumna kum swmei kummei rau mai na ni, khou ta nangniw ni, kabam bai bai ho bammei rana hei na ni kum zang ra tabui thiak si khou rui nangniw hei lu ta incorporate sw tuang tum ta, practice sw dat tu ni ram tha kading khou shoots ta ni nung ra hei kan hei steps kazi pung hei na sw tu ni nang nangniw tuang collaboration process ni tina share lou po. Pulu khou ta aniu pani ma ho, sum gaynam ni kading khou ra adjustment kamei sw chui hang na swlou e. Khou ta ata ni kazauhlou khou na sw tim ho, oi ni lung tinggiumei nui chum ho kading khou ra sw tim ho ni zeng nai na thum kakhana de aniu khou ta swm ta. Sum nam ni sw chui hang swlou e kumna aniu pulu khou ta aniu shooting ta khou ta, beat sw kaina ta do de kaniw choreographer pang ta ni. Beat sw kaina kading khou ra step pang ta ni sw de. Kaniw ni sw chui hang swlou e. Pu tuang kha khou ta kading khou ra ni ni adjustment ta tina Sum ki guang tang lang moi na sw de, kading kading ro keu de, dancers pang ta ni ne. Ki kaniw ni gua hak ga kumna ta kailou e, sum ga nam ni. Niam hang a sum ki, mui na ta khum kaduai na ni adjustment ta chu chui hang a swlana, ulu ta kumna parap. Kabam zi thom ge ni ni, ni ning ning a kum sw kai re de he ki, kumna pa kalou tuang he. Final pada khou ho ni mei guay na rui ni kahaw hak lou de he. Kumlana taw sa kam kumna senior artist khat swmei a. Chumna taw lu swan thaymei na rak mei ni kaganv guangmei thalaina. Kumna mansei pang ta kumna duang thaymei. Mansei pang lena adjust sw thaymei kummei guay. Tuang quality sa ni singer khat ni kage nai khang he twmei ni lwm he ni. Kumna aniu tuang artist taw e kahaw bammei pang ni, thaulou rey kanmei pang ni, kumna mei guayna mutual support na ta tha mbu rana ni ni, kumna gay pu pung he twmei ta ni lwm the. Taw ho, Tamenglong's Got Talent ni kha nang kumna kazauhlou e, kumna tiki ai rui thay tang makmei ni nai bam khang he, ki competitions kummei baih khou ho how ta rap mak khe kumlana. Aram khou competition si Tamenglong's Got Talent na ra di he gaymei ho ni singing kum khou e ni. Kum za ra, kummei competitions kum khou ni kum, bei sana kazauh ni na ni, kumna nang ni kum zauc bam dai, ram gay tu tha, kum atuang independent kumna singing sw ta kan he twna bam tu ni twmei sa salou. Oi competition khou, sum ki tei ni leu de, ki leu moi khou ta ni, competition pang khou kazauh ni hak nga kum de. Ki ho competition guay khou ta kazauh ta kan he ta ho. Sum ki, makhang guang tang lakmei, sum ki lo, competition guay khou ta lo de tu tuang mei kena ni atuang line ta. Kum ti ho, kumna dui khit, theu khit khit kuna oi competition khou ta kumna thek, tem khit khit kai de. Oi tingkum ruhna kanei ni, The Voice khou, parey liang kha he Tamenglong khou, TBC khou sw khou ta oi first lou e. Khou ta ho, mi ta sum ki ticket hak lou e. Sum ki, parey liang rap tu khou ta first lou ti mo ho ni, nzeu ki hak nga. Kum lou e, ki Orange Festival khou ta, kumna ku da khou ta ho, makhang la lo da ti mang mo ho ni. Final ho, finalist ku de ki ho. Makhang lo da ti mang mo ho. Kum khou ta kazauh ma gang ki atuang line direct kumna, competition khou kazauh nga. Rana kumna swan ta kan he, tum tuang line kum lou. Kum lou de he, kumna competition guay ni kazauh ni hak de ni. Kazauh ni de ki ho, Tamenglong khou ho, so kam kumna competition hei na reu he ni. Orange Festival kum khou na kha, kum guang kan ti mo ho. Manipur, Imphal kum khou ni sw bam de ki ho ta tang lak. Mei rui sw di maganv sw tang lak ni. Kum ti mo ho kazauh competition khou pang pang kumna kazauh mak khe. Okay. Aniu ta hill district khou bam ta challenges ni khang hei na ni nge hei ta ni. Competition hei ni kazauhmei ni gay hak e. Kumlana, ngam makmei tuang experience ta aniu, accept swna, overcome swna twna ni, ngam mak katup lou e tu tha ni aniu, ngam mak si kum mei rui kahawmei ti mo thau dat, thau datmei tuang ni, courage ta ni kumna aniu ta ni build swlou de twmei ta ni kumna khat salou ni e. Ta aniu interaction na si, episode lay di na asai a kum zu zalou na thuan ni kum za dap ni twmei mak na ni. Aniu tuang interaction the khou rui ni he guest pang ta ni aniu tuang audience rui kahawmei khou rui ni he kumna kai zauc gay hakloumei nai, ravmailoumei nai, kum sw di na discourage swmei ni nai de. Kum bam sini na ho, tham ga hei tagur, kum tagur ani di he twm ta ni kum tagur na. Taw ki ho na ni students khat tu tim zang na challenging swmei ni azu ho nai bam kan the. Kum sini, go nim ganv khat ni, aniu competitions kazauhloumei ni, aniu tuang competitors ra khou rui si, khat khat tuang lam ni mbuna thay na ni. Kumlana khat, daimai khou ngam palou e the ni, aniu ta ni stage, aniu platforms ni mbuna ni laa tawmei ta. Kumna encourage la nim tuang hen niu thauna ni, thauna ku khang na gayna bammei nunc potential naina bammei ta mei kuayna khang ni arammei niu community khang na rammei dai ranmei khou patmei ta ni ni la nimei ta kum chapma share lam tuang he. Kummei tha, music lam khou ni kumna nai sa gay si sa kan e. Kumna ta ho, sports kummei khou ni peyna kha paktatmei pui he pi a. Kumna, marathon ni, marathon kummei khou ni kumna lana bammei pui he, newspaper pam pang na ni, kumna howna ni bam ni he, social media khou ni howna bam ni he, lu suanmei na ram khe. Kum tan de lana, ta niu youth conference Rongmei, RBCC tuang Tamenglong Zone nang kha ni, twna pang tuang most interesting games ni rui nim khiammei kani kani kumna kazauhlou tuang he. Hei khou a first latna. Kachumh khiam khou de. Oh, kachumh khiam. Oh, okay, okay. Ai sa lat nai de he. Kachumh khiammei khou ta ni, lapiap dap khiammei tu e, aram la twmei khou ni, karam karam mei la ni baihmei na bam nu he. Khou ta third da. Oh, third la. Third ni kumna laalou tuang he, twna hei zumei ra khat tei na ni. Kumna sports khatni interest na hang bammei hei ni, chumna competitions naina kumna kazauh ra puni kumna nang ni kum interest naina ram gay tu tha active swna kumna bam nimei ni tu tan tina share lou bo. Oi, atuang high school ganv khou rui sports khou interest naina kum tuang e. School tuang marathon kum khou, oi ni kumna kazet de, sports bang khatni kazet de. Kumna malo, lo tan bam tuang e. Tingkum pum malo na ni, Trinity khou oi, kumna chu hak. Sports kha. Lam ta, oi last year ta, army tuang kazetlou e. Army tuang race nai tuang ni, TA tuang ta, TA tuang recruitment guang e tu ti mo, ani kazet zet khou na kazet hei nu ni kha. Kaina ma pak nga, excellence a guang ge ki good khou ho guang lou e. Kumna army tuang kani kumna pak ta, kumna pakmei tuang kummei kum khou interest nai ni, sports tuang line khou interest nai de ni. Okay. Kummei tha, ta singing ta ni kalang khat de he, kummei tiki, full time si kum bam zarna, chance kummei nai thu active service, military kum khatni kum nang interest nai da dam ta ni. Military tuang kum khou interest nai de. Ki oi last year ta ho, atuang military tuang ho, review pan na ni, khou ta ho pan mak tuang he da. Ki next ho mak ram bam de da. Army tuang line kum khou, pu tuang, sports tuang line kum khou ni interest nai na katuang chang. Ravguangc rui kadaw chomei lau tha ho, nu tha ho tu tuang ta ni, mak ram ho bam de. Okay, gay hak de, nang rui ni interest nai, khatni potential ni nai tu kan ni tu thei ni. Nang, any, bui spy zat mei tha mas ni, any military khou gut kan ni tu tha ho, ni wang financial stability ni nai ni hei de rana. Nang rui na musicians kumna chap chana sw e tho kaniw tuang ni band pang kaniw nai na ni kum sw de. Apammei ni nai ki ai hei ta details na sa thay mei the ki ni kaniw ho duty ni ta ho ta bang khou ni ta ki kum practice sw, kum lana any musical instruments ni rui thay bu ni e the ni kaniw rui na course kaniw ni ni kum special tutor kaniw tina ni kumna sw bam de. Hei ta ni nang explore ni sw nuh pung de twmei lwmmei ni, killing two birds with one stone. Hei ta ni ra rui ni kadaw chamei ni, tiilou ni sw kan ni ho twna kumna sa la ni the. Kumna anei tuang, hei formal maimei ni interaction ho kumna hei lang kha rui ni the, kummei tu tha questions kasa ni, mak twmei na kumna than kai the. Smart swm pui na ni answer ni, smart answer ni, mkoi ni king cham la kha. Kummei tha, mansei pang rui na nang ta, one word to describe you. Nang ninglou kani. Rungla ni nu English ni nu kum sa la na. First word ni mansei pang how ra khou pi ta tum. Chum kiu, kaniw rui ata khat panimei tu tuang de. Gonsak ni, ata thoymei kum e pang ra ho, oh, lusuan pi ta, tum ho kum sw ni he. Ta re ni da. Okay. Ata thoymei lang la de. One song you can't stop replaying. Kum sw ta ho, teu teu tuang ni karan. Aniu tuang lu, Voices of Joy tuang lu kanei ta ni. King go hang a. Aniu rui swlou tim ho sang ke. King ni hang ma king bam chang. Okay. Maguayna ni kumna king bam gay he. Kum ta, stage or studio? Tau so stage rui de sa. Nang tuang listeners khatni tuang fans pang rui, nang lam thay makmei. Expose sa ra de. Good or bad, anything. Oi, tu tan ne. Oi, tu tan ne ni. Okay. First success moment ni you will never forget. Any line khou bam nu de ni. Oi, ya oi ningtowmei ta ho. Oi army tuang pak khou ni. Oi pu tuang ta, churina krammei na, kram kum ganv khou. Army tuang, oi pak guang ni ta, nianmei lang ta ho, thui ganv ni na ni. Kha khou ta oi ngak towmei ta ni. Pu tuang experience ta. Da cham khe. Okay. The one fear you are currently conquering. Sa. Fear. Nang hei ping hang na kha hei kini. Ta ho zang zang overcome sw bammei kum. Kum sa. Oi, give up sw nuhmei khou ra. Kum kum tiam tiam te ni. Okay. Dream collaboration kummei tha. Dream. KL pamei. Ke, KL nai ni kumna ni collaborate. Aniu tuang team kum bam de. Ke ho, sum ke tau collab si, sum ke na ni. Official ni. Okay, very soon de. Kumna ta one mistake that taught you the most. Atuang mistake ni, ai salap ni he. Oi, aliang mo khata, oi larik class 6 ni, 7 ni, kha oi kulau na ni. Khata, atuang result pat tuang, atuang result si hina ni, oi third term khou ni thong 20 khata oi kum sai sa dia lap ni. Atuang result ti pat tuang. Fail sw ta boi ni tu tim ho koi pang rui ni. Ping nga oi ni atuang result khata tilian khina apui kaniw khou, tilian nga oi signatures lau na ti han na ta. Khata apu kanai rui na, sum ki oi kumna cheat sw tim ho ni, kanai rui nungai nga ta boi lau ta. Khata rui oi ni, sum ki lesson lou na ni. Okay. Tha, what instantly boost your confidence? Stage ta ni mei hu khou ni bam nu de ni. Apui rui ni, apui apu rui. Oi kummei tap ni hei ta chuina sw o ni. Mansei hau si mdik sw riu. Tum kummei, mei lat salou na. Kalumlou na ni, kalumlou bam pe he, tum kummei lat ta. Mei lat ta, ta confidence ti nai lou e. Okay. Mei tha, mu guayna taw public person ni kumna taw sw bam tuang na ni. Kum swm ganv khou, criticism ni guang puni he ni gay ni guang puni he khata. Criticism ma gaymei ganv khou hon ta motivate lou ni, distract lou bo. Tuang personal experience kha ni. Thi du haram ge da. Ki ho, distract swmei kani ho, thi du ham ge. Ki motivation ni, mei pau mei nai pang kum rui, mei ta kaptiuloumei ni. Kum e, mei churung ding tana kum ganv kha insect chun chui ni he. Guang nim ganv kani kumna chu chui ran mo ra mo na kumna kaptiuloumei lat ta ni. Okay. One song that defines your voice. Taw sa nang sualoumei ni, king tawloumei ni ni. Hei ruak, hei lu a, aruak khang cha rap hei twmei kummei. Oi, ang kha khou ni sualak ne, youth festival khou ta. Oi zingbangc suanmei lu ta, warrior ta ni. Pu lu ta akhang, suan ni suan gua hak e, akhwan khang ni chorap na khang he na ning la he ni. Suan gua hak comfort cha hak nga. Kumna kiau pa re ni. Okay. Kum tha, kasa kau la kha tu hong guay na. Kadang na si ni kum sw khat la. De. Lyrics kummei, chum kiu verse sa. Verse ni nu, chorus ni nu ni, hei lu ta. Staring down the face of fear, gotta keep breathing. When the negative is all you hear, gotta keep believing. 'Cause in the dark there is a light, the truth that keeps on burning bright. Brave enough to fight the fight and shout the battle cry. You'll never stop me, I'm a warrior. When I fall down, I got stronger. Faith is my shield, His love is the armor. Okay. Peyna kha king ga hak the kumna. Nang lu suan ne tham guayna kha zu zu tuang ni. Zu ki nang ta how lana. Lu king zu zu mei na ning la. Criticism ho ram ngui kumit ke gancha khou, gancha pang ho kaniw ra ga hak si. Mei khang, kingmei ryanra mei, mei bi sualan panau ni twmei kummei kum swmei kasa ni na ning la. Mit ki, stage khou, hei nung tei ni, aniu tuang youth festival khou tei ni hei, chu tina suan si si na ni bam gay de ki ni, na ho suan ni sung ga hak ding zang e ni, hei ni, nang tuang practice rui ni bam kanmei tuang he, kumna ana gifted swmei khat ni ni, hei gay hak ge twna ni kumna sa la ni e. Mei tha, questions khat kumna hap la de ni, tau swna ho nang professionally train swm ni na ni, kumna nang tuang hei vocal abilities na nang rana train sw bam tuang. Oya, interest nui he ke ho. Sum kiu, mei ta katiumei ni mei ron na kha. Oi kum ra ni de he, twmei tuang ni mei ge. Ki chum mak kha, kumna suan, Ravguangc rui tila rat na khang ni he, tei ni he, tei suan bam si, bu tuang level khou ta kuna bammei phek ngan ni. Ravguangc rui khang tila rat na khang ni he na ning e. Sum ho, oi lu ni practice sw liau e. Sum kiu, makhang aliaumei ni. Oi thuan suan pen he, kadau suan pen he, tw sina, makhang, lungning khou, sum kiu, kum ra ni de he, mei lung khou alot mam puni, kum mam puni twmei lung gay makmei tuang ni. Kum de ki ho katingmei kamang guang ganv khou Ravguangc rui manduanglou bam de, Ravguangc rui kaganv kathuic manduanglou bam de twmei ho. Oi kum bam sini aruak kumna tiilou bammei ni. Oi aliu zihna bam sina kumna kaganv kathuic ata kumna swan guaymei khatni stage kaniw kum ganv khou ni kumna swan cho rap la rau la dar tuang ni. Practice ganv khou aliu he ki. Okay, gay hei khe kummei tha. Nang tuang first ever song ni nang rui public khou perform swmei nang rui ningtow lam khou, be the first song ni. Mei aliu ganv bam ta ra cha. Oi ningtowmei Christmas khou ni. Oi tingkum 6 ni 7 ni ba khang e khou ta oi Hindi lu ni, Jehovah Gisar Guma ta de. Oi ni lyrics ni thay dam khe, oi ni kabuk ni thiduam khe ki ni. Kumna Christmas khou oi mazak si sina sum ki stage khou kudinglou nimei tuang ni, swlam nimei tuang lungning chwn ta pana oi. Kumna swlou e, Christmas khou ni. 2000 azu sum ho thay dam khe da ki. Hindi de na. Hindi de. Kapitna oi swana frock le hanmei pi na ni. Bam ta ningtowlou e. Gay hak he. Hei ping a dingloumei tei rui na slowly hei confidence ni build sw tuang na ni. Gay hak e. Kummei tha nang taw ga gaymei ho cover sw he ni lu pang ngai ni nang kum swan tamei ni. Kum zara meic rammei tuang lumei zaeng rui na katuang katuang hymei thiak tei ni bai he ni kum khou ta nang khang swna nang swan gay kam khang ta bilu ta challenging sw liang bo nang swan ka. Tei ho oi love song bang sw ni de. Rang khat Orange Festival khou ni. Pu tuang lu ta oi swlou e, si Stone Cold ta ni. Pu tuang lu ta makhang challenge sw hakmei tuang nai. Kabuk ta ho, thank you. Mei ta ki tawna, tu tuang ram ge ki ho. Swan ganv khat ni. Challenge sw hakmei tuang. Okay. Kummei ta finish this line ni. Singing for me is? Singing for me is praising God. Okay. Thank you. Kummei tha ho, personal, khar personal mai ga ni, your ideal in man. Ntuang future khan na ni, present khan na ni. Hei type kum ta twmei nai ning la ni. Obviously, hei aniu ideal type kum samei sung ho, love is beyond that ni. Zian kane ta ho ni, hei character salam bo ni ta bam tram ge ki ho. Kum ni look forward sum ta. Mei tuang career ta ni, mei tuang lifeline, mei rui kahawmei ta support swloumei. Kan ta lam he. Hata thanu di ha. Physical ni ho rap ma khe na ni. Mei ta care sw. So kai ta taban so kani hei ni. Ki mei ta care swmei. Mei tuang, mei rui ta ni mei tuang line khou, kani mei tuang situation ni. Guay ta support swna, ram guayna zeu sin mei ni. Okay he. Kummei tha ho, emotionally understand swmei ta ni prefer sw na ni. Pai na khat thun ku he share sweet as la ni. Mei tha nai tu lui zai kan de, kumna lui ni khou hei, lun si ni aning de twmei ta kumna swla kham bo. Mei guayna na nim bu na hei lu kahaw na ni. Sala ta kham bo. Music lam sina de. Oh, nang ning de ta ho, swan si bu lau ma tha. Ang nu tron na de da. Original kham swla ho ni. De lyrics ai. Check ze kho. Zang ba. Sorry na hen ni. Kagei mak ge aning de, lungcsi ni si aning de, ata zauczihmei nganv nunc guay le kalam khat si mak ge, ai rui nangniw ta kahouna cho, I'm not your girlfriend. Kagei mak ge aning de, lungcsi ni si aning de, kai ning kai gay ta kai dat nu mak khe mei ta samei rui, nangniw mikzau hei mei ta sw ni kum e, hei mei ping ding the. Kagei mak ge aning de, lungcsi ni si aning de, mei tuang lam rui nangniw thow kum sa bam, apou anei guay le, nangniw khang ta lop ti bo na cho, mei ning ngam mak ge. Kageng mak ge aning de. Lunsi ni si aning de. Nangniw gay thena khan bam tan thau aram hei na nunc guay. Nangniw khang thau sian ti bu na cho. Mei ngang mak chang e. Pai na kha thun ku the, lyrics ni suan tan ting theng a ni. Meic guayna ganthau puni king pian ri nen khung e ta ning e, hei lu ni he kumla nang tuang style of singing na ni ni. Music sa kani tha la chi, mei language of music ta sa thai mei. Mei tiki, meic guayna khang ni, king pian ri nen he. Suanmei theng ni, lyrics ni. Pai na kha thun ku e, kumna, tau tat kawang kanmei ni gaymei azu ni lou kan he, kum nang rui any upcoming projects kummei, any upcoming events kummei na ta kumna share tau nu. Upcoming events rui tha. 14 February khou ni, hei ta khou salou ni he. 14 February khou Valentine's Day khou, Imphal khou, live performance asek liam ni. Collaborate sw mak ho, asa tau management ni, ni tuang management he. Asa tau management khou ta, oi, Tamenglong khou swna ho, oi le KL, Zubung KL ni. Anei artist swna kum bam tuang he, kum kanei thu ma, Suang lung khou ta ni. Last year khou ta, ata ni join sw khang, kum invite lana oi ni sw the. Khou ta kadiu rui na 14 February khou, Valentine Day khou ni, Subung KL ni he, nai ni he, khou ta. Collab sw zut, kumna solo ni sw zut na mei guayna, perform sw kai ni he, anei khou ta. Kumna, guang nuh guay ni, guang la pu, Imphal khou, gui guay luang ni, Tarung zat ta, khou ta sw ni he. Turf ground khou. Liberty Turf ta ni. Liberty tuang studio deng kha, Liberty rei de. Okay, mei guayna ni guang chuina guang la ti ho ni, kumlana, Imphal, aram khou rui ni kai kukmei bam mi tuang nai khou ni the Imphal khou bam pang ni opportunity gaymei live performance KL kanei Lin ta ho mei guayna rui kahawna bam ting di hina. Not just social media tuang support tei ni kagena hei mei ki live performance khou ni mei guayna guang chuina guang la pu ho twna. Kumna, invite sw hap la tu ni mi tuang he. Mpeyna kha thun ku the kumna tha, closing kha any closing remarks ni. Ni tuang audience khang puni na rui fans khang puni tiilou ni mi nai ta kum salou na he. Last khou ai salou ni mu ho. Khat khat ta support sw kri bam khou ni. Khat khat ta nzian bam khou. Sam kiu teu tuang, interaction tuang le, topic boi puni he ki ni. Kumna, kandih kalung khou khat khat ta nzian khou, khat khat ta support sw kri bam khou. Nangniw rui salou e tha aniu ni nzian, khat khat ta nzian han datmei ni. Kum sw khou. Kumna last khou salou ni e, sw guay khan ta ni support sw chuina swlou o. Oi, rambiu mak ge ki kamei rui na, ta ni support swmei ni. Kamei rui nzianmei lian bam tuang he, hei ya, kata ni support sw chuina swlou khou mei na. Okay. Mpeyna kha thun ku he, sa chuina ni salou the, nang tuang lu thu king taw sang si ni guang gay kan hek mit king ta story, ta bi, not just singer ram mei ni, behind the singing hei guay ni, masai guay ni nbuna thaylou ni na bammei khou ta na rui na ni sa chuina salou ta thun ku the, khatni kinglouna bam gaymei kaguayna khang ta ni thun ku the, asai khang tu hei khou rui ngalou the, next khou rui mei guayna king ensemble khou thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.